Ағбандағы «Росинка» олған садынзар 315 оолах-хызыҷах чӧрче. Олар частары хоостыра 12 пӧлікке чарыл парғаннар. Ана оларға постың группазында іҷе-пабалар хабазиинаң чир-суғ ӱгренҷең иң артых кін тӧстеп саларға киректелген. Школа алнындағы учреждение істінде чарлалған пастағы марығда иң кічіглерінең пасха прайзы ӧткін араласхан. Марығ тузында Хакас чиріндегі суғ кӧллердеңер, аң-хустардаңар паза ӧзімнердеңер илееде материал чыыл парған. Улуғ нимес істезіг тоғыстары кічіг олғаннарға хоза ӱгредіг пирерге чахсы хабазар. Ідӧк хакас чонның кибірліг чуртазынаң толдыразынаң танызар оңдай пар. Полған на группада амды киис алай ағас тадар ибні, хакас кӧгенектіг аймах кӧклӧлерні паза иргі ыдыс-хамысты кӧрерге чарир. Хузух ағазынаң иділген чырчы паза сусхыс ээзі Василий Амзараков. Кем дее ууҷазының хоостаан хаҷанғы мелеелерін ағыл салған. Ол піліг тузында ла кӧмес ӱреп партыр. Піди тізең матлама, кӧрімніг, чіптері пик, кисі ам даа уғаа чылығ, халтырамас оохтарда хол пірдее тоңмас. Ідӧк кип-азахха салҷаң аймах хоостары олған-узахнаң тоғынарға уғаа туза поларлар. Оларны хобырып алып сырлирға чарир. Тадар хоостарын олғаннар хынып кӧрчелер. Тадар иб пар, кӧклӧлерні чарир олғаннарға алып ойнирға. Паза хай пірее группаларда хазых пар. Мындағ нимелер хайдағ даа ӱлӱкӱнге кирек пол пирчелер, пірее зе кип-азахтаң даа полыс пирчелер. Аймах пасха ойыннар иртірерге полысчалар іҷе-пабалар. Ну, іҷе-пабаларға улуғ алғыс, мындағ полызығ апарчатхан ӱчӱн. «Росинка» олған сады хаҷаннаң хакас ӱлӱкӱннерін иртірче, город, республика синіндегі национальный марығларда араласча. Иң кічіглернің «Теремок» паза ортын частығларның «Тигір хуры» группалары хакас тілін ӱгренчелер. Пу тоғыста мында улуғ опыттығ воспитатель Знаменка Чебодаева пастаан. Ол олған садында 45 чыл істен салған. «Росинканың» амғы ӧмезі аның чахсы киреен узаратча. Пастағы марығда 6-7 частығ олғаннар группазы чиңіс тутхан. Оларның пулуңазы иң не пай тіп санал парған. Олған сады чапсых проектін Ағбандағы ӱгредіг пірігізіндер ызыбысхан. Ол республика синіне ӧс парарға айабас.